first time mag-ride big bus. For her, not me. We are going to Stampede. Magpas lang daw kuno may para makabot mi sa kanang kuan sulod kay na may agianan jud kuno para sa bus. Kay sa magsakyanan kuno mi layo kay mi parkingan. Iyo kay ang bana. Wapo kay no. Hi. Buyag. Lingaw kay mi duha. May gani sayo ni hangyo nga mulakaw na mi kay lakaw paggabi iluina kami na lang duha. Tanong. He's handsome man. He's handsome for my eyes. You don't have sunglasses, honey? These turned into sunglasses, see? Yeah. They get dark.